Tizi Uzzu i tedwilt tacerɛit si tura alammi 12. D acu i d-yenna ccreɛ ɣef aṭas n temsal n ddunit? Yid-neɣ Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, azul fell-ak. Azul fell-awen, sslam ɛlikum. Sslam wa reḥmatullah, merḥba yes-wen ɣer ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ccix, ur ẓriɣ ara, di tedwilt taneggarut ahat, ma llan, ma mazal akkagi kra n usteqsi neɣ sɣur wigad i d-isawalen, mazal ur d-nǧaweb ara fell-as. بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad ncekker akk wigad-agi i ɣ-d-yesteqsiyen, ama wigad ibedden ɣef tedwilt-agi, ncallah, i d-ittawin tamusni di tcerɛit, i d-ittarran ɣef isteqsiyen, yeɛni n atmaten-nneɣ, yessetmaten-nneɣ, i wakken ad fehmen acu i d-yenna ccreɛ, neɣ acu i d-yenna Rebbi subḥanu, neɣ nnbi ucbiḥ deg isteqsiyen-nsen. Ncallah, yella, wala rubbama nekkni nǧaweb-d ɣef isteqsiyen yakk i d, yeɛni, ɣ-d-fkan. Yella yiwen usteqsi ur s-nefki ara rubbama azal-is. D asteqsi i d-testeqsa, neɣ i d-isteqsa Rezqi si Ɛẓazga, yehder-d ɣef tameṭṭut ma yelli tebra-d. Tameṭṭut ma yelli tebra-d, mbeɛd tebɣa ad tuɣal ar urgaz-is. Tebɣa ad tuɣal ar urgaz-is, hal tara, yeɛni, ccreɛ yeǧuz annect-agi, neɣ ur yeǧuz ara ad tuɣal ar urgaz-is? Yenna-d axaṭer nesla belli tameṭṭut ma yella tebra-d, ilaq arama yuɣ-itt argaz nniḍen i wakken ad tizmir ad tuɣal ar ɣur-s. Iwakken ad s-tḥell i tikkelt nniḍen. Iwakken ad s-tḥell, akka, ad tuɣal d leḥlal, yeɛni, fell-as. Tagi nenna-d cwiya akka i d-nǧaweb fell-as, nǧaweb-d akka ɛla kulli ḥal fell-as. Tagi ilaq ad nẓer belli llant lḥalat. Illa lḥala anda iǧuz ad tuɣal bla ma xedmen umuqqaren lfatiḥa neɣ lɛeqd. Illa anda iwakken ad tuɣal d leḥlal fell-as ad texdem lɛeqd, yeɛni muqqaren lfatiḥa kan, iwakken ad tuɣal ɣur-s, tuɣal d leḥlal fell-as. Illa lḥala tis tlata anda neṣṣeḥ, ihder-d Rebbi même di Lqur'an Lkarim belli arama, yeɛni, tezweǧ akked argaz nniḍen bla lḥila, bla lḥila, tebra-d, isla yiwwas tebra-d, neɣ yemmut urgaz-is-nni wis sin-nni, yezmer ad yuɣal ar ɣur-s. Akka tlata lḥalat i yellan. Lḥala tamezwarut anda yezmer ad yuɣal ar ɣur-s s wawal kan, s-ini aql-i uɣaleɣ ɣur-m. Ma yella yebra-yas yiwen ubrid kan, neɣ sin iberdan i s-yebra i tmeṭṭut-is. Yeɛni yebra-yas yiwen ubrid akka, mbeɛd qqimen, teqqim tɛedda lḥala, tɛedda tudert gar-asen, ḥayat akka. Yiwen ubrid yuɣal yebra-yas wis sin ubrid. Dagi, ma yebɣa ad tt-id-yerr, yezmer ad tt-id-yerr bla ma yella muqqaren lɛeqd neɣ ccerṭ. Ur yesɛi ara ccerṭ ad yuɣal ar ɣur-s. Axaṭer yiwen ubrid i s-yebra neɣ sin iberdan. Xas ad teqqim aṭas imawlan-is? Wagi d-newweḍ ɣer ɣur-s, wagi d ccerṭ wis sin. Ccerṭ wis sin, iwakken ad tt-id-yerr akka s wawal kan, ilaq ad tt-id-yerr muqqaren di lweqt-nni, muqqaren lɛidda. Lɛidda-agi, iḥedded-itt-id Rebbi sebḥanu s tlata n cchur, teqriban, muqqaren ثلاثة قروء. Di laya, والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Iwakken ad tt-id-yerr akkagi kan s wawal, ur ilaq ad idipasi justement la limite-agi umi neqqar nekkni lɛidda. Wagi d ccerṭ wis sin, ccerṭ amezwaru idan yiwen ubrid neɣ sin iberdan, ccerṭ wis sin ad tt-id-yerr di lweqt-nni i ilaqen i d-ifka Rebbi sebḥanu. Wagi s wawal kan. Tura anda yezmer ad tt-id-yerr umeɛna ara ma yexdem lfatiḥa. Ma yebra-yas yiwen ubrid neɣ sin iberdan kan, mbeɛd ur tt-id-yerra ara di lweqt-nni, muqqaren lɛidda. Truḥ la période-nni, truḥ s axxam, tɛedda la période-nni, ur tt-id-yerra ara. Dagi, ad yuɣal muqqaren ṭṭalaq lbain baynuna suɣra. Amezwaru-nni semman-asen imusnawen ṭṭalaq rraǧɛi, ay rraǧɛi, yeɛni zma tt-id-terreḍ, yerǧeɛ. Ama wis sin-agi, lḥala tis snat, dagi iɛedda la chance-nni s-ifka Rebbi sebḥanu, i wakken ur yettlaɛab ara yiwen s tmeṭṭut-is, ur k-tt-teǧǧa ara tettwaɛelleq. المرأة المعلقة، لا هي متزوجة ولا هي مطلقة. Dagi yefka-d Rebbi la période-agi, la limite, la période-agi, melmi lɛebd yezmer ad tt-id-yerr. Dagi, ma yella yedipasa lweqt-nni, u yebra-yas yiwen ubrid kan, neɣ sin iberdan, dagi ilaq ad iɛawed lfatiḥa s lsas. Amek i qqaren, ddala mejdid, yeɛni ad d-yawi ccuhud, ad d-yawi, yeɛni, lmehr, wagi d lḥala tis snat. Rubbama llan wagi d iseqsiyen. Tanemmirt-inek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Ad neṭṭef asteqsi amezwaru, Faṭima si Ɛẓazga. Axir fell-awen. Axir lɛafiya. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Axir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef tẓallit lǧameɛ s tmeṭṭut. Nekkini lliɣ ttẓallaɣ i lǧameɛ, mbeɛd qqaren-iyi-d akk tameṭṭut zeɛma ur s-yeǧǧuz ara i lǧameɛ, tameṭṭut ilaq-as ad tẓall deg uxxam. Tfehmeḍ-iyi-d? Nefhem aseqsi-nni. Ad d-iniɣ, yeɛni, zemreɣ ad d-hedreɣ yeɛni ɣef Remḍan akka tura, iqṣaren uẓulen qrib Remḍan. Xaṭer timɣarin llant temɣarin ur ssinent ara netta melmi ara uẓument, ini-as tagi qrib Remḍan. Bɣant ad ẓrent melmi ara uẓument. Tanemmirt a Faṭima, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Aya ṣaḥit, yexdem-ken ɛin Ṛebbi. Ajmaɛin, ad neṭṭef asiwel wis sin. Xadiǧa, ṣbaḥ lxir. Axir, axir. Xir lɛafya, xir lɛafya. Axir n ccix-ina. Naɛam a Xadiǧa. Naɛam, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Naɛam, ih. Mi d-ikcem wabɛaḍ ɣer ɣur-k a ccix. Naɛam. Ay d-yini axir f lxir, acu telliḍ a ccix? Siniɣ a ccix, ɛerqi wawal. Lḥemdulillah. Axir a Xadiǧa. Lḥemdulillah, akken yebɣa Ṛebbi. Naɛam. Ata qqaren-iyi-d ayɣer teqqareḍ akkagi a ccix, nekk d tamuḍint yerna. Amek teqqareḍ? Tenna-yak ma d-ikcem yiwen s axxam, ad s-id-yini ṣbaḥ lxir, ad s-tini ṣbaḥ lxir. Amek tettiliḍ? Bxir, akken yebɣa Ṛebbi. Kemmel a Xadiǧa. Qqareɣ-as akken yebɣa Ṛebbi, qqaren-iyi-d ayɣer teqqareḍ akkagi a ccix, ur ḥṣiɣ ara ayɣer. Akka a Xadiǧa. Ad ken-iɛin Ṛebbi. Ṣaḥḥit. Nesɛa asiwel nniḍen, Malika. Ṣbaḥ lxir a Malika. Ṣbaḥ lxir xuya, sslam ɛlikum. Ṣbaḥ lxir. Di leɛnaya-k bɣiɣ ad d-fkeɣ aseqsi-agi ccix. Anɛam. Anɛam. C'est dommage, acḥal ayagi sawaleɣ ur k-id-ttaṭṭafeɣ ara. Donc bɣiɣ ad d-fkeɣ aseqsi-agi ɣef telwest-iw, tezweǧ kan s lfatiḥa bla leɛqed. Umbeɛd mi tewweḍ ar dinna, donc tufa ayen akk i s-yenna d lekdeb irkelli, netta yesɛa arraw-is parce que nettat meqqret cwiya. Donc ayen akk i s-yenna tufa d lekdeb, u tufa-t yehlek ur iṣeḥḥa ara mliḥ. Donc umbeɛd amek i texdem, tuɣal-d. Tuɣal-d mebla ma yebra-yas-d. Ur s-yebra ara, nettat tuɣal-d, mbeɛd même lqecc-is ayen i yeqqimen dinna, ur nudan ara fell-as. L'essentiel truḥ-d mebla awal, mebla. Et puis tura yella win i tt-yebɣan, safi nettat tura qrib une année seg wasmi d-tuɣal. Umbeɛd tura yella win i tt-yebɣan, est-ce que ilaq ad s-d-yebru neɣ, ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara amek i ilaq ad xedmen, ma yella tesɛa lɛidda, ma yella seg wasmi ma as-d-yebru yesɛa lɛidda, ma yella mebla ma yebra-yas-d, ur ẓriɣ ara. Semḥ-iyi kan a weltma. Anɛam? Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ. Ha? Yebra-yas-d si juge din neɣ ala? Lmeḥkama. Ur s-yexdim ara leɛqed, justement, yugi ad s-yexdem leɛqed. Yezweǧ kan s lfatiḥa. Kan i yeḍran. Nniɣ-as balak xedmen mbeɛd leɛqed. Anɛam? Nefhem aseqsi-nni. Hay tǧawbeḍ, parce que akka ur as-selleɣ ara mliḥ, donc ǧaweb-iyi-d s la radio. Ncallah. Fik u sɛiɣ aseqsi nniḍen, yiwet i yi-d-iweṣṣan, tenna-yi-d belli tleqqeḍ azemmur, truḥu s azemmur, umbeɛd ḍḍuhr, lɛaṣer, ur tezmir ara ad ten-teẓẓel alamma tleḥq-d f lmeɣreb. Amek i ilaq, acu i ilaq ad texdem? Tenna-yak yebɛed lḥal, tenna-yak d lkar i ɣ-d-yettawin, tenna-yak ur zmireɣ ara même pas ad ruḥeɣ avant lmeɣreb. Aya, tbarek Llahu fikum. Tanemmirt, Malika, ṣaḥḥit, barek Llahu fik, ad tesleḍ i leǧwab. Nesɛa asiwel, sin ad nɛeddi ɣer leǧwabat. Sɛdiya si Mirabeau, ṣbaḥ lxir. Sɛdiya. Allô. Ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir lɛafya. Ibarek Ṛebbi deg-wen, ibarek di nnuba-yagi-nneɣ. Ṣaḥḥit a Sɛdiya. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥa Ṛebbi. Kini bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef baba, yettɛici i Fransa, yesɛa lehlak n sskeṛ ɣur-s snin ayagi. Imar-nni, aseggas kan mbeɛd ɣef sskeṛ-nni, ul-nnes ur yella ixeddem ara mliḥ, xedmen-as tapyast-nni xeddmen akken i wakken ad tɛawen i wul-nnes. I wul-is. Tura imar-nni ay d-iqqar ad uẓameɣ, imi arraw-nnes ugin ad s-qqaren ur tettuẓameḍ ara, s-qqaren neggad fell-ak. Ur ẓriɣ ara ma iwulem ad yuẓam neɣ ur iwulem ara. Anɛam. Ma ulac uɣilif, sɛiɣ sswal wayeḍnin. Yella yiwen n umrabeḍ wiki ixeddmen akka s ṛṛuqya-yagi. Nettruḥu ar ɣur-s, mi ma truḥeḍ ar ɣur-s, ad s-d-yini, ma tesɛiḍ iṣurdiyen, arwaḥ, ma ur tesɛiḍ ara, arwaḥ, nekkini xeddmeɣ i ddunit, xeddmeɣ i laxert. Imi nettsetḥay, ma tent-diranji akken, nettmuddu-yas akka, tinadaf, tlatinadaf, bɣiɣ ad ẓreɣ ma d leḥram neɣ mačči d leḥram. Tanemmirt, Saɛdiya, tura teslem akk f lǧwabat akk i yellan ṣṣbeḥ n wass-agi, tin aɣ-d-yessawlen a ccix, ẓer qbel ma d-nkemmel ahat asteqsi nniḍen i tesɛiḍ. Anɛam, teqqim-d, yeɛni lḥala tis tlata, anda d-nenna belli netta akka yeɛni yenwa belli ur yezmir ad tt-id-yerr arma tezweǧ s urgaz nniḍen. Tagi d lḥala anda Ṛebbi subḥanu ihḍer-d ɣef ṭṭalaq, yenna-d: الطلاق مرتان, di surat Lbaqara, فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Mbeɛd ikemmel di laya, daymen di surat Lbaqara, في نفس يعني الآيات, yenna-d: فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Dagi mbeɛd yenna-d ma yella yeɛni yebra-yas tis tlata, xaṭer qbel yenna-d الطلاق مرتان, aberru sin iberdan. Yefka Ṛebbi lfurṣa. Ma yella yebra-yas tis tlata, dagi yenna-d: فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Dagi ma yella tkemmel akkenni, iɛedda useggas yerna wis tlata iberdan, yebra-yas tlata iberdan, dagi Ṛebbi subḥanahu ineṣṣeḥ, yeqqar-d ad tḥeṛṛem tameṭṭut ɣef urgaz-is. Dagi, bien sûr, llan ccuruṭ nniḍen amek i qqaren, ilaq ad ilin mutafarriqa, mačči ɣef tikkelt, wagi i d-nnan baɛḍ lɛulama, i ixalfen ɛla kulli ḥal a'imma l-arbaɛa, i lweqt anda medden ur ssinen ara lqima n uberru, ɣef wagi imusnawen ttawin s ṛṛay-agi d-iqqaren belli aberru ilaq ad yili, yeɛni, yettwafreq, mačči ɣef tikkelt akken as yebru tlata tikwal ɣef tikkelt. Winna ḥesben-t yiwen ubrid kan. Akka tagi d lḥal, yeɛni tis tlata, anda ccerṭ i wakken ad tt-id-yerr, ilaq ad tezweǧ s urgaz nniḍen. Akka yeɛni d-nusa ɣef usteqsi-nni i iɛeddan. D ayen ara t-id-yesteqsin, tedwilt-nni iɛeddan. D wigad-agi kan. Yeɛni ur nefki ara aṭas azal. Ad nuɣal tura ɣer Faṭima, asteqsi amezwaru. Faṭima si Ɛezrezga, tenna-yak taẓallit di lǧameɛ, ma yeǧǧuz neɣ ur yeǧǧuz ara, tenna-yak lliɣ ttẓallaɣ di lǧameɛ, ma yeǧǧuz neɣ ur yeǧǧuz ara. بارك الله فيك. Fi lḥaqiqa tagi d tamsalt yeɛni tella di lweqt n Nnbi ucbiḥ. Anda tilawin ttruḥunt ttẓallant di lǧameɛ akked Nnbi ucbiḥ. Ɣef annect-agi yella lḥadit deg wannect-a. Ur yezmir ad d-yas yiwen ad d-yini ur yeǧǧuz ara. Atan yella lḥadit, yella lḥadit ula di Lmuwaṭṭa, l'imam Malik, anda yerwa-d l'imam Malik yiwen n lḥadit, yeqqar-d deg-s belli nella nettwali tilawin ttasent-d ula di lfeǧr, armi mi tteffɣent, yeɛni ur tent-ttɛeqqalen ara s ciddat ḍḍalam, yeɛni d ṭṭlam mliḥ, mi ttruḥunt s ixxamen ur tent-ttɛeqqal ara, yeɛni baɛd lfeǧr. D ddalil belli tameṭṭut tella tettẓalla di lǧameɛ. Tagi d taẓallit n lǧamaɛa. Ma yella d lǧumuɛa, atan awla, awla ad truḥ ad tẓall lǧumuɛa. Maɛlic, yeɛni ad d-tawi tamusni, ad d-tawi, amek i qqaren kagi tura, tafat. Ad tissin awal n Ṛebbi subḥanahu, ad tissin tefsir. Tura d ssunna ad truḥ. Ad d-nini nekkni di lweqt-agi, di temnaḍin-agi irkelli-nneɣ, ad nettwali txuṣṣ tmusni, yiwen ilaq ad iruḥ, ma yella tesɛa lweqt, ma ur tferreṭ ara deg uxxam-is, ad truḥ, ad tuɣal d ssunna, ad truḥ ar lǧameɛ i wakken ad teẓẓal. Ama tamsalt yeǧǧuz, yeǧǧuz ara, wagi akk d awal akk ur iṣeḥḥan ara akk, atan newwi-d laḥadit n Nnbi ucbiḥ. Ula yiwen ubrid, Ɛumer ben Lxeṭṭab yekker-d akka, yebɣa ad yemneɛ kra n tlawin ar lǧameɛ, yenna-yas Nnbi ucbiḥ, yenna-yas: لا تمنعوا إماء الله من مساجد الله. Yenna-yasen ur temnaɛem ara tilawin i wakken ad ruḥent ar uxxam n Ṛebbi subḥanahu. Yeɛni, ad truḥ, ncallah, ad tawi laǧer aṭas ɣef annect-agi. Tesɛa daɣen kra asteqsi wis sin ɣef Remḍan, tenna-yak i temɣarin, melmi ara yebdu Remḍan? Tura, tagi mazal cwiya ɛla kulli ḥal, xaṭer ikcem-d Ceɛban, ad d-ikcem ussan-agi, yella aggur, wala rubbama ad ilin iseqsiyen uqbel ad d-ikcem Remḍan, d aggur yeɛni i yellan. Ceɛban atan iban d yiwen n ccher i iḥemmel Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i yella yettuẓam deg-s, ama 5 yyam, 10 yyam, armi d-tenna Ɛica رضي الله تعالى عنها: كان يصوم في شعبان كأنما كنا نظن أنه يصومه كله. Armi nenwa belli yettuẓam-it yakk, xaṭer yettuẓam aṭas deg-s. F Ceɛban ilaq ad d-testeqsi uqbel Remḍan, ncallah. Ama Remḍan, atan acu ad d-nini, Remḍan mi d-ikcem, mi d-nnan, amek i teqqar taseqqamut n Lezzayer, tenna-d azekka d Remḍan, yiwen ad d-yawi nniya, ad yuẓam Remḍan, ad yemsek, ur itett ara, yeɛni ur yettjamaɛ ara tameṭṭut-is si lefjer alamma d lmeɣreb, d wagi, yeɛni. Xadiǧa daɣen i k-id-yessawlen, tenna-yak ad d-ikcem yiwen ar ɣur-i, ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ lxir, amek i tettiliḍ? Ad s-tini akken yebɣa Rebbi. Tenna-yak, nnan-iyi-d acuɣer i teqqareḍ akken yebɣa Rebbi. Wagi wellah d awal igerrzen mliḥ, wagi amek i qqaren, neɣ ala, ma nwala akkagi, subḥan Allah. Akken yebɣa Rebbi. Akken yebɣa Rebbi, ma ca Allah, yeɛni, ama d-tiniḍ ma ca Allah s taɛrabt, d wagi d lmeɛna-ines, ma ca Allah. Ay, ayen yebɣa Rebbi. Ca'a, ma ca'a, d winna taqbaylit, yeɛni, i d-yuɣalen, d taɛrabt i d-yuɣalen ar teqbaylit. Amek yebɣa Rebbi, yeɛni, ma ca Allah. Ma twalaḍ lḥaǧa yelhan, ma twalaḍ yiwen, ma bɣa tessineḍ lḥaǧa, tessineḍ ma ca Allah. Akka kan neqqar. Amek yebɣa Ṛebbi subḥanahu. U d awal lɛali, u d awal tesɛiḍ lajer fell-as. Xaṭer yekcem di liman-nneɣ, yekcem di lɛaqida-nneɣ. كل شيء بما أراد الله. Ayen yebɣa Ṛebbi yeḍrun, ayen yebɣa Ṛebbi yilin, ayen yebɣa Ṛebbi yeḍrun, ayen yebɣa Ṛebbi ur yettilin ara. Yeɛni, كل شيء بمشيئة الله. Akkagi, tagi d lɛaqida iṣeḥḥan, d liman iṣeḥḥan, tesɛa lajer ɣef wawal-agi. D awal icebḥen, d awal icebḥen. U Ṛṛasul mačči d-yeqqar: الكلمة الطيبة صدقة. Awal yelhan d ṣṣadaqa. Ma tessiniḍ yiwen akkagi, surtout d lferḥ i tessekcmeḍ ar wul-is. Yeɛni, tesɛiḍ lajer, Ṛṛasul yenna-d amzun tṣeddqeḍ, xaṭer d awal yelhan igerrzen, yeɛni. Malika tessawel-d ɣef tlwest-is, tenna-yak tezweǧ s lfatiḥa kan, mebla leɛqed. Tenna-yak sinna, tenna-yak akken i teṭṭeḍ ar wergaz-is, tufa-t yehlek, acu akken akk d-tenna. Tuɣal-d ar uxxam-ines, ur s-id-yebra ara, acuɣer? Xaṭer ur sɛan ara leɛqed, donc ur s-id-yebra ara. Tenna-yak tura tebɣa diɣen akka ad tɛawed ad tezweǧ, ma d agella ad traǧu, neɣ acu ilaq ad texdem, neɣ... بارك الله فيها. Wagi d aseqsi, yeɛni, s wazal-is. Wagi d aseqsi icudd ar aṭas n lumuṛ. Tamezwarut, amek i neẓra nekkni, zik yettili lfatiḥa bla ma xedmen meqqaren l'acte civil. Lfatiḥa weḥd-s. Zik medden d lmumnin, ur skiddiben ara, medden ur ttɣalen ara deffir, medden, amek i qqaren, ttaṭṭafen-ten s yiles, irgazen s yiles i ten-ttaṭṭafen. Yeɛni, ayen ad d-ines tagi ttwala ar deffir, ulac meqqaren nnifaq, l'hypocrisie, ulac asgiddeb. Yeɛni, yella sshala di zzwaǧ n zik. Si lweqt n Nnbi ucbiḥ. Ɣef wacagi tella larkan n zzwaǧ, meqqar lfatiḥa. Irgazen imeqqraḥanen, taddart akk teẓra, mustaḥil ad iḍru ugur di lweqt-nni. Iruḥ lweqt armi yuɣal xedmen-d meqqaren ttewtiq. U ttewtiq من المصالح المرسلة. Di ddin-nneɣ yella meqqaren lmaṣlaḥa lmursala. Lmeɛna-ines anda tella lmaṣlaḥa d win i d ccreɛ n Ṛebbi subḥanu. Lmeɛna-ines tuɣal ttewtiq n lɛeqd, ad tketbeḍ, yuɣal c'est une, amek i qqaren, un intérêt général ɣef twaculin, i wakken ad nḥerz ɣef izerfan n tmeṭṭut, izerfan n dderya, izerfan n twaculin. Ɣef wannect-agi ilaq ad nekteb. U Ṛebbi aktab-agi ihḍer-d fell-as, xas ur d-ihdir ara ɣef lɛeqd n zzwaǧ, ɣef lfatiḥa, mi ihḍer-d ɣef dduyun. Ihḍer-d aṭas anda yeqqar-d: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Yenna-d ketbem-t. Idan lɛeqd civil-agi, tura icun diniya, amek neẓra qqaren-d, ilaq ad tezwireḍ s lɛeqd lmadani, i wakken ad txedmeḍ lɛeqd ccerɛi. I wakken ur ttilin ara wuguren. Ad iruḥ ad tt-yeǧǧ deg ubrid. Aṭas n twaɣiyin. Ma nebɣa ɣef lehlak-agi. Tura ad nuɣal ar ɣur-s. Aṭas n twaɣiyin, uguren i yeḍran annect-agi, ɣef ayɣer yella deg-s asgiddeb, yella deg-s akellex. Ad iruḥ ad yexdem lfatiḥa, mbeɛd ad tt-yeǧǧ deg ubrid, ad iruḥ ad yeɛqed akked tayeḍ, izmer ad yernu akked tis tlata, akked tis rebɛa, ulac win yeẓran, la tamezwarut, la tis snat, ad ruḥen umi qqaren lḥuquq, izerfan akkagi. Ɣef annect-agi, ilaq ad nẓer mliḥ, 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 tameṭṭut ma ad tt-yefk baba-s, ayen ila baba-s. Meqqar lwali di ccreɛ. I wakken lwali-agi ad iẓer mliḥ, mliḥ, belli wagi d argaz, ad iḥewwes fell-as, ad iẓer acu d-yenna, ad truḥ ɣer twacult-agi, ad twaliḍ anda i tezdeɣ, mačči akka ad tefkeḍ yelli-k. Tagi ad d-teqqar twala uguren i d-ibanen. Axaṭer i lxiṭba Ṛebbi subḥanu mi tt-id-yefka, ur d-yefka ara kan akkagi. Nekkni neqqar-as les fiançailles, lmuhim agaṭut, mbeɛd yekfa kulci. Wagi mačči kan akkagi. Les fiançailles-agi, lxiṭba-agi, c'est une période, d lweqt i wakken ad nissin taqcict-agi neɣ aqcic-agi, ad nissin axxam-is, ad nissin ayen yellan, am yeqqar akkagi tura n ṣṣeḥ, i wakken ad nkemmel ad nexdem lfatiḥa. Lfatiḥa tettas-d après, meqqren lɛeqd zzwaǧ, yettas-d après n lxiṭba. Lxuṭuba-agi, c'est une période, mačči d zzwaǧ. Tura, tagi terna lḥaǧa nniḍen i ilaqen ad tessexdem, wa huwa l'acte civil. Ilaq ad texdem-it uqbel ad teddu. Atan ma nettwali, tenna-d belli tedda bla, la, la. Unkisna aṭas les cas-agi nessen, yeɛni nesla i ɣ-d-yennan. 3 snin, ad tesɛu rubbama ula d dderya yid-s, mazal ur xdimen ara l'acte civil. Tagi d tawaɣit-agi. Ih, amek mbeɛd ad d-pruviɣ keččini, ilaq-ak les témoins, ilaq kada, ad tɛeqdeḍ lumuṛ. L'acte civil, ilaq ad t-ixdem ɛla laqal, uqbel ad teddu la veille-nni, ad ruḥen ad xedmen l'acte civil ar la mairie, lbaladiya, ad resmen lumuṛ. Ama lfatiḥa, lfatiḥa tuɣal d tameṭṭut-ik, wagi atan iban, txedmeḍ tameɣra, medden akk ẓran, tuɣal d tameṭṭut-ik. Tura, wakken ad nḥerz, iwakken ad d-ɛawdeɣ mliḥ, wakken ad nḥerz izerfan, ilaq ad nxedem l'acte civil. Atan tura yewweḍ yiwen lmuckil, tagi tenna-d belli tufa-d aṭas n lumuṛ, mačči akken. Tufa-t-id belli yella yezweǧ, tufa-t-id belli yehlek, tufa-t-id, tura tuɣal-d. txuleɛ, yeɛni ayen yellan. Wagi tamezwarut ilaq ad d-nini belli teɣleḍ, teɣleḍ. Ɣef annect-agi, amaṭṭaf-agi, iwakken ad d-nini wiyaḍ nniḍen ur tteɣlaḍen ara. Ama tura tuɣal-d akkagi kan, mačči akkagi tferru timsalt. Texdem ɛaqd zzawaj, ilaq ad yili aberru. Ilaq ad yili le divorce. Le divorce ilaq netta s-ibrun. Ilaq ad s-tini belli ccṛeɛ-nneɣ atan yenna-d, argaz ma yella yeskaddeb ɣef tmeṭṭut, surtout di lehlakat, yeǧǧuz i wakken ad s-ibru. Qqaren-as wagi meqqar akka, yella deg-s lxidaɛ, yella deg-s lexdeɛ. Ma yella lexdeɛ, yeǧǧuz tameṭṭut ad teḍleb aberru, ad s-ibru urgaz-is. Ama d wala akka kan teǧǧa axxam-is, mačči akka i xeddmen. Amek, il faut assumer, amek qqaren s trumit, il faut assumer la responsabilité. U assumer-agi mačči kan nettat, tenna-t-id. Baba-s, axxam-is, gma-s, yakk d tawacult. Zzwaǧ d tawacult, mačči d argaz akked tmeṭṭut ad ruḥen ad xedmen, yeɛni, zzwaǧ weḥd-sen. Asmi zewǧen, zewǧen snat twaculin. Asmi xedmen tameɣra, tiwaculin timeqqranin i d-yettasen. Azekka ma yili ugur, ad walin la famille-agi amek ad t-reglin. Mačči ad d-tas tameṭṭut s uxxam mubacaratan, ad ruḥen axxam ɣur-s, ad xedmen ṣṣulḥ, ad walin ma yella wagi ur tezmir ad tkemmel ad tɛic yid-s, ad walin, yeɛni, ur nezmir akk ad neftu syagi, akk d awelleh kan, ad nettak, yeɛni, naṣa'iḥ i wakken ur iɣelli ara yiwen di leɣlaḍ. Ama ad d-tas akkagi tenna-d, melmi ad tebdu lɛidda, lɛidda tbeddu ma s-ibru. Tenna-tt-id zgelina. اليوم الأول, ass-agi yebra-yas, ass-agi اليوم الأول. Mbeɛd tesɛa ثلاثة قروء, yeɛni tlata iberdan ad tɛeddi, ad tili zeddiget, ad tuɣal ur zeddiget ara, zeddiget akka tlata iberdan. Tili kan i mu qqaren ثلاثة أطهر أو ثلاث حيض, ثلاث أطهر, neɣ بالتقريب 3 أشهر, 3 mois environ. Seg wasmi ad s-d-yini briɣ-am. Mbeɛd ad truḥ ar la justice, ilaq peut-être ad sen-d-inin xedmen l'acte avant. Xaṭer muɛeqqada cwiya lmasala-agi, ɣef i d-nniɣ akka, yeɛni, bisifa ɛamma nǧaweb-d ayen yellan, ayen i d-seqsan nǧaweb-d fell-as, nwelleh-d wiyaḍ nniḍen, i wakken ur ɣelḍen ara di temsalin-agi. Tefkiḍ-d diɣen akit asteqsi nniḍen ɣef uzemmur, tenna-k yiwet tettruḥ ar uzemmur, ur tezmir ara ad tẓall dinna, deg ṣṣbeḥ armi d tameddit, alamma tewweḍ-d ɣef lmeɣreb ad teqḍu. بارك الله فيك. Daɣen asteqsi-agi tani yesɛa azal-is, u yesɛa, mačči muɛeqqad mliḥ. Neẓra belli Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim i d-ihder ɣef tẓallit, yenna-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Wa Rasul sallam yeqqar-d: الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها، أو مما طلعت عليه الشمس. Taẓallit di lweqt d winna i laǧer-ines. Ma iẓul-itt lɛebd di lweqt-is, yewwi laǧer-is kamil. Ma ur tt-iẓul ara di lweqt-is, yexdem lferḍ, walakin laǧer-ines iṣub, u Rebbi yezmer ad t-iḥaseb. Axaṭer iqqar-d di layat nniḍen: ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Yeɛni balakut widak, yeɛni ur yettḥettaren ara, ur yettḥerrizen ara lewqat tẓallit. Taẓallit tesɛa lweqt-ines. Ṭhur, ɛla laqal, ɛla laqal, ilaq ad teẓẓal uqbel lmeɣreb. Ɛla laqal. Lɛaṣer kif kif, ad tt-iẓẓal yiwen uqbel ad yeɣli yiṭij. Ilaq ad tt-id-tafit lmeɣreb. Tura akka amek ttwaliɣ di lweqt-agi tura akka, ɛla ma aḍun, lmeɣreb atan di ɣef 8, ad taweḍ, tura ulac azemmur ɛla kulli ḥal, yekfa waqil lweqt. Tehder-d ɣef lawan uzemmur kan, ma truḥ. Tura yeɛni bɣiɣ ad k-d-iniɣ iɛedda lweqt-nni. Yeɛni asteqsi-agi yusa-d yeɛni mbeɛd lweqt-is. Rubbama teḥwaǧ yiwen aseggas ad Rebbi, ncallah. Ncallah. Tura acu ad d-nini? Aṭas imusnawen i d-nnan tezmer ad tẓall tmeṭṭut di lexla. Ulac acu imenɛen, yeɛni, tameṭṭut i wakken ad tẓall di lexla. Nekkni akka d lɛadda i d-yusan belli leḥya, ad tt-id-walin medden akka, yeɛni d laɛraf, c'est une tradition kan. Wa illa, walaɣ ara, yeɛni, leɛmer i d-mager akka yiwen lḥadit ad d-yinin ur ilaq ad tẓall tmeṭṭut. Ṛṛasul mi d-ihder, acu d-yenna? Yenna-d: وجعلت الأرض كلها طهورا ومسجدا أينما أدركتكم الصلاة فصلوا. Yenna-d Rebbi yerra lqaɛa irkelli zeddig, u lqaɛa irkelli d lǧameɛ. Yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ, deg yiwen lḥal, deg yiwen lḥal ad tẓalleḍ. Ama d argaz ur d-yehdir ara ɣef urgaz neɣ ɣef tmeṭṭut. Yenna-d ayen iwjeb fell urgaz, iwjeb ɣef tmeṭṭut. Yeɛni, lweqt-agi mačči kan ɣef urgaz, ala ɣef urgaz, ɣef tmeṭṭut. Ɣef annect-agi ma yella amkan akka, yeɛni yeffer akka cwiya, tzemreḍ ad tẓalleḍ deg-s, ad tẓalleḍ deg-s. Akka i as-d-nǧaweb, yeɛni. Uqbel, mi twala surtout, surtout, amek i d-nenna, sûr bla ad taweḍ beɛd lmeɣreb. U yella anda tẓall, yezmer ad yili aɛecciw, akka i nekkni neẓra d lexlat akka-agi, merra merra, yettili aɛecciw akka, tzemreḍ ad tẓalleḍ daxel-is, ma tsetḥa, yeɛni. Ma yella twala ula ḥedd, ula ḥedd, Allah ɣaleb, ad tẓalliḍ beɛd lmeɣreb. Acu ad d-nini, ulac lḥala nniḍen. Ur nesɛi daɣen akit asteqsi nniḍen, Sɛdiya Si Mirabu, baba-s yehlek, tenna-k yehlek sskeṛ, tenna-k arraw-is qqaren-as ur ttẓalla ara, netta yettẓalla. Ur ttuẓum ara, netta, akka, f Remḍan. F baba-s, nna-d ula iruḥ ar Fransa, iddawa-d, ar suqli tepyast akkenni. Tura ad t-icfu Rebbi tamezwarut, ad icfu Rebbi irkelli amek wagi i d-ismeḥsisen, i yuḍnen, widak yellan irkelli di sbiṭarat, ncallah ad d-yefk Rebbi, ncallah, ccfa, ncallah. U ma yella d Remḍan, Remḍan ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, atan bdan ad d-seqsin uqbel lweqt-is. Ad d-yefk Rebbi, ncallah, amek agi tura, ad d-yefk Rebbi di ṣṣeḥḥa yelhan, wakken ad t-nuẓam yakk amek nella akka. I wid ay d-yettmeḥsisen, ncallah, i tedwilt-agi. Tura, acu ad d-nini? Rebbi i d-iferḍen Remḍan, d netta i d-yennan ma yella thelkeḍ ur ttuẓam ara. Mačči d nekkini neɣ d keččini neɣ d wayeḍ, neɣ d ṭṭbib. Ṭṭbib ad d-yini kan ma yehlek. Walakin ur s-d-yennan iǧuz ur ttuẓam ara, d Rebbi sebḥanu. Yenna-d win yellan d amsebrid, win yellan yehlek, ad yečč, ad yečč di Remḍan, ur ttuẓam ara. D Rebbi i d-yennan, tesɛiḍ laǧer, xaṭer tṭebbqeḍ awal n Rebbi sebḥanu. Ur t-fehmen ara akka. Fehmen akkin Rebbi yenna-d uẓam. Ihi, Rebbi yenna-d uẓam. Rebbi yenna-d tani ur ttuẓam ara ma tiliḍ thelkeḍ. Rebbi d-yennan. Ur ttḍurru ara iman-ik. Ur ttḍurru ara iman-ik. Yenna-d yeɛni aɣ awal n Rebbi. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Rebbi d-iqqar, ḍuɛ-it. Idan ma yella tuẓameḍ, nḍuɛ Rebbi neɣ ala? Nḍuɛ Rebbi. Ɣef wannect-agi, illa seqsi waqila. Aha, kemmel, kemmel. Ɣef wannect-agi, yelha yiwen ad yawi ruxsa. Qqaren-as lɛulama tagi ruxsa. Ruxsa ma d lhadiya. U Rasul mi yeqqar-d Rebbi iḥemmel ad tawiḍ lhadiya, amek iḥemmel ad tawiḍ lɛazima. Lɛazima ad tuẓameḍ, ruxsa ur tettuẓameḍ ara ma yella ssebba. Tanemmirt-inek, Ccix Burbi Ɛebderreḥman, ad nuɣal deffir deg zwal n 12, i d aɣ-d-tewwi Taseɛdit Tirak. Deg uḥric n tezmert tebda taṣebḥit n wass-agi tedwilt tis tmanya n wussan n tujjya n tamiwin n tlemmast n tmurt d ameslay ɣef waṭṭanen n lkunsir yemxalafen. Tkemmil ass-agi deg umraḥ usalay ajdid n temdint n Tizi Uzzu, tamzikkent i d-yettwaheggan ilmend n wass agraɣlan n twennaḍt. Ilmend n wass aɣelnaw n unaẓur imaggren tmanya di Jwax n yidles n Mulud Mɛemmri, taṣebḥit n wass-agi yesdari-d timzikkent ɣef tlata wudmawen Ɛebderreḥman Bugermuḥ, Keltum akked Crif Xeddam. Deg waddal n temdint n Tizi Uzzu azekka n lǧemɛa ad tesdari tadwilt tis xemsa n semi-marathon s usekka n nnig n 1000 inaddal. Taseɛdit truḥ di lehna, ttfaṣil n yisallen-agi ad d-uɣalen yid-neɣ ɣef 12 swaswa, ad nkemmel deg usteqsi n Saɛdiya Ccix. Atan, idan nenna-d belli Rebbi sebḥanu i d-iqqaren win yellan yehlek, ur yettuẓam ara, s lxuṣuṣ ma yella ṭṭbib yenna-yas balak ad tuẓameḍ. Tura lehlakat atan, ṭṭebbat, imejjayen hedren-d fell-asen, hedren-d ɣef lehlak n sskeṛ, lehlak matalan n, ɛafi Rebbi, n l'ulcère, muqqaren, yeɛni n lmeɛda, yeɛni wigad-agi kulli, ad k-yini ur ttuẓam ara neɣ ad ikemmel, ad ikemmel lehlak, aṭṭan ad ikemmel. Ad tuɣal tenɣeḍ iman-ik, azekka ad tawiḍ ddnub. Amzun amek qqaren akka tenɣiḍ iman-ik, xas akken ur telliḍ ara tesɛiḍ nniya. Umeɛna txalfeḍ ayen i d-yenna Rebbi sebḥanu, tenɣiḍ iman-ik. Rebbi sebḥanu yeqqar-d: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Akka i d-yeqqar Rebbi sebḥanu. Rebbi yeqqar-d: ما جعل عليكم في الدين من حرج. Ur yerra ara Rebbi sebḥanu ddin-agi i wakken ur s-nettizmir ara ad nḍur iman-nneɣ, ad nessehlek iman-nneɣ. Yusa-d i wakken nesɛu liṭmi'nan, i wakken ad nizmir ad neɛbed Rebbi sebḥanu s tudert, s tezmert. Akka, ddunit-nneɣ ur tt-nneqq ara, tudert-nneɣ, ṣṣeḥḥa-nneɣ kadalika, tazmert-nneɣ, ur ilaq ara ad tt-nḍeqqer, ur nettizmir ara ad nexdem ula d lɛibadat nniḍen azekka. Ɣef wannect-agi nekkni ad s-nweṣṣi, ma yella yettesl-d akkagi baba-s, yettmeḥsis-d akka, ad s-nini, ma yenna-d ṭṭbib, ur ttuẓam ara, ur ttuẓam ara. Rebbi akkagi d-yenna, ad netbeɛ ayen ad d-yini ṭṭbib. Ma yella mbeɛd azekka teḥliḍ, yeḥla, yeɣli-d ccfa, yefka-d Rebbi ccfa, ad yuẓam ɣef iman-is. Ma acu yexdem, atan iban d lfidya, ad issečč imeɣban, akka, kul ass, yal ass, ad issečč yiwen umeɣbun, akka, arma kfan 30 yum, neɣ 29 yum, ɛla ḥsab acḥal ad nuẓam. Wagi, atan ulama, ayen i yezmer, ma yella d amerkanti, yezmer ad yefk 10000, ad yefk 15000, ad yefk, ma yella ur yesɛi ara, ala cwiya, ad yefk 6000, 7000, maɛlic, yeɛni, un petit plat-agi, d lmakla i yezmer ad yečč lɛebd, yeɛni, akka d-nnan imusnawen. Tanemmirt-inek, Ccix Muḥend, ad neṭṭef siwel nniḍen. Muḥend si Tizi Uzzu. Ṣbaḥ lxir a Muḥend. Axir fell-awen. Axir lɛafiya. Axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Amek tili, ça va? Lḥemdullah. Alḥemdulillah, ad wen-ibarek Rebbi di tedwilt-agi i tettqeddimem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Iselmek. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix. Nekkini qqaren-d ma tewwḍeḍ nnig 100 kilomètres, taẓallit tzemreḍ ad tẓalleḍ snat rkaɛin. Naɛam. Nniɣ-ak d aɛtiki tzemreḍ ad ternuḍ lɛaṣer, après mi tẓalleḍ snat rkaɛin, ad ternuḍ lɛaṣer. Mi ara d-tuɣaleḍ. Naɛam. Yani, lmeta ad truḥeḍ ɣer Lezzayer, ad tẓalleḍ ṭṭhur dinna. Mi tẓalleḍ ad ternuḍ snat rkaɛin. Akkagi, mi ccɣel am akken ugadeɣ. Ugadeɣ ma tṣeḥḥa ara tẓallit-iw, xli steqsaɣ-ken-id. Ṣaḥit. Mumkin ad tẓalleḍ, ncallah. Ncallah, ad tesleḍ. Ad wen-ibarek Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Iselmek. Tanemmirt, Muḥend, tuɣal-d Malika si Tizi Uzzu i wakken ad d-tkemmel asteqsi-ines. Malika. Sslam ɛlikum. Sslam. Juste kan a xuya bac ad k-d-sfehmeɣ mliḥ f useqsi-agi. Parce que netta yeqqar-as kan ad m-bruɣ, ad m-bruɣ, ur s-yenni ara briɣ-am. Tura, ur neẓri ara, est-ce que ad ruḥ, ad tuɣal nettat beddat bac ad s-d-yebru, neɣ ad ruḥen watmaten-is neɣ quelqu'un de famille, bac ad s-d-yebru qbel, neɣ, parce que yella wi d-yusan ɣur-s ad tt-yexḍeb, est-ce que ad hedren f zzwaǧ-agi-ines meqbel ad yeḍru wannect-agi-ni? Ilaq ad ɣ-d-tesfehmeḍ mliḥ tamsalt-agi. Ncallah, ncallah, ad tesleḍ tiririt. Aya, tbarek Llahu fik, sslam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Tanemmirt, Nasira, Nasira, ṣbaḥ lxir. Nasira. Allô. Ṣbaḥ lxir. Allô, lxir, a ccix. Axir lɛafiya. Yeɛni, tebɣa, yeɛni, asteqsi. Ana. Ulac uɣilif. Lliɣ d Remḍan rfiɣ. Rfiɣ, umbeɛd ur t-rriɣ ara. Naɛam. Ur terẓa ara Remḍan. Lliɣ d Remḍan rfiɣ, umbeɛd ur t-rriɣ ara. Ur t-rriɣ ara Remḍan. Est-ce que sakin, aṭas n steqsaɣ akkagi, nnan-iyi-d ilaq ara ad txedmeḍ akkagi. Est-ce que ma ḥsubek? Ma, amek ad xedmeɣ? Mbeɛd imi terẓiḍ? Anɛam? Melmi teččiḍ mbeɛd? Ur kent-fhimeɣ ara mliḥ. Melmi umbeɛd i teččiḍ? Melmi, f acḥal ssaɛa i terẓiḍ Remḍan? Am i d-fkan, yumayen, 2 jours, nekk ur ččiɣ ara. Ur terẓiɣ ara yakk, 2 jours akken i qqimeɣ. Tanemmirt, Nasira. Ad tesleḍ i leǧwab. Nura si Tizi Uzzu. Ṣbaḥ lxir a Nura. Ala, xir fell-awen. Axir lɛafiya. Axir, Ccix Babiya. Axir lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Anɛam. Nekk safi 2 mois segmi d-akuciɣ. Umbeɛd lliɣ uqbel-nni, waḥed ccher uqbel ad akuciɣ, lliɣ helkeɣ aṭas, helkeɣ, tesseɛya-yi mliḥ la grossesse. Après ḥebseɣ taẓallit, ur ttẓallaɣ ara, xaṭer tikkelt ur ttẓallaɣ, tikkelt ad tt-ǧǧeɣ, tikkelt ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ad dewceɣ s taḍsa, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara, sɛiɣ arraw-iw nniḍen, axxam, ur telli, yuɣal stehzayeɣ di tẓallit. Yerna helkeɣ, ur zmireɣ ara, ṣṣeḥ kan. Umbeɛd, zeɛma akka d-akuciɣ daɣen, aql-i tura nniɣ-ak 2 mois-agi, ur ṣfiɣ ara zik, armi d yumayen-agi i ṣfiɣ, tura décidiɣ ad uɣaleɣ ɣer tẓallit, ay d-iniḍ amek ara qḍuɣ akk ayen akken ǧǧiɣ, yerna mu mačči, mu ttuneḥsabeɣ ɣer tarikt ad tṣallat. Ay d-tfehmeḍ amek. Tanemmirt, Nura, ad tesleḍ i leǧwab. Lidya si Tizi Uzzu. Mselxir. Mselxir, lɛafiya. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ a ccix. Anɛam. Acu n lḥukm n yiwen ur yettẓalla ara yettuẓum? Akked seqsi nniḍen, sɛiɣ baba ur yettẓalla ara, yesɛa sskeṛ. Ur yettẓalla ara, ur yettuẓum ara. Mi yettṣeddiq ara zeɛma amek i d-qqaren, ilaq ad yečč igellil neɣ ur yesɛi ara lḥala-ines cwiya kan, ixeddem ara. Akked a ccix, bɣiɣ ad ẓreɣ lmubṭilat akked lmubṭilat n lwuḍu akked tẓallit. D aya, d aya, a ccix. Tanemmirt, Lidya, ad tesleḍ akk leǧwabat. Ccix, asteqsi amezwaru, neɣ qbel ad nɛeddi ɣer usteqsi amezwaru, Saɛdiya si Mirabeau tsawel-d daɣen akit asteqsi-ines, tefka-d asteqsi wis sin. F rruqya, tenna-k yiwen n rraqi, truḥeḍ ar ɣur-s, k-d-yini kini daɣen akit ilaq ad xedmeɣ. Tenna-k ttakeɣ-as tikwal 20000, tikwal 30000, ma yeǧǧuz neɣ ur yeǧǧuz ara? Tagi tuɣal d lxedma, ma yella fehmeɣ akkagi. Yuɣal d axeddim. Zik qqaren belli Lqur'an Lkarim, ilaq ad tawiḍ fell-as idrimen. Xaṭer d awal n Ṛebbi sebḥanu. U aṭas d'ailleurs ula d lɛulama imusnawen, xtalfen win ay yesselmden Lqur'an. Ay yesselmed, yeɛni aselmed nekk ad d-nini tura, atan yuɣal d ccix, iǧuz ad tefkeḍ. Walakin zik xtalfen ɣef annect-agi. Wama baluk ad truḥeḍ ad s-d-teɣreḍ i yiwen Lfatiḥa, neɣ Ayat Lkursi, neɣ kada, syin tefkiḍ idrimen. Wagi, yeɛni, nekkini, seg wasmi i qqareɣ, ur yekcim ara deg uqerruy-iw ad tawiɣ idrimen i temsalin-agi. Ula d ccfa, ddwa, yeɛni, n Ṛebbi sebḥanu, yettṣubbu-d ma yella txedmeḍ fi sabilillah. Ɣef wacu i tafeḍ yiwen iruḥ ar rraqi-agi, iruḥ ar wagi, ibeddel, wihin, tihin, yuɣal yettwali même, ccɣel c'est des degrés. Tin iruḥ ar win akken nniḍen, win les plus forts. Ccɣel yuɣal twalaḍ amek. Alors que acu, Ṛebbi sebḥanu d awal-is i d ddwa. Ṛebbi, aṭas n laḥadit, n layat anda yeqqar-d belli ننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة. D awal n Ṛebbi i d ddwa, mačči d lɛebd-agi. Tagi d tamezwarut. Wagi acu yexdem, ad tkecmeḍ ɣer-s, ad tuɣaleḍ ad k-d-yefk yiwen, yenna-yak, kul ma d-ikcem yiwen, 30, 30, 30, ɣelben ṭṭebba tura. Seg dagi, yeɛni, timsalin ur yellan ara di ddin-nneɣ, mačči akkagi i tleḥḥu rruqya ccerɛiyya. Rruqya ccerɛiyya n ṣṣeḥ, uɣalen ugad dagi xaṭer ur xeddmen ara, ur sɛan ara axeddim, ɣef wannect-agi ruḥen ar lumuṛ-agi. Ur sɛan ara kac diplôme, amek i qqaren akkagi tura, ur ɣran ara, ur sɛetben ara iman-nsen. Ad iɣer sin kra n tṣurtin, tiṣurtin akk, aqcic amecṭuḥ di lprimaire, bak asen-itett. Surat Lfalaq, Surat Nnas, Surat Lfatiḥa, Ayat Lkursi, Surat Lbaqara, lbidaya-ines, ula Lbaqara tafeḍ teqqar s lmuṣḥaf. Ad d-tawiḍ yiwen yettẓallan ad tt-ixdem, yeɛni. F annect-agi tura, n ṣṣeḥ medden sɛan uguren. Wagi fehmeɣ annect-agi, u neẓra medden, ma yehlek yiwen, yeɛni, ṣṣeḥ, tura nekkni, tura ma yella yiwen yefka kasen-ines, yiwen yefka akka, ur s-yenni ara efk-iyi-d, wa maɛlic. Mi ad nuɣal ad nettfiksi 50000, 70000, yuɣal ccɣel les visites. Ma yella teqqimeḍ annect-agi tesɛiḍ 50000, ma teqqimeḍ cwiya 30000, ma yella tewwḍeḍ yefka-k-d leḥcic, yefka-k-d tuɣal 80000 neɣ 100000. Twalaḍ amek, ccɣel i ṛṛadyu, ma yella txedmeḍ ṛṛadyu neɣ texdimeḍ ara akken à peu près. Ɣef annect-agi tura, acu d-nini i temsalt-agi? Tura nenna-d yella lxilaf ɣef Lqur'an Lkarim zik, win ay yesselmaden yiwen Lqur'an Lkarim, irkul llan wigad d-iqqaren imusnawen, fuqaha imeqqranen, belli maɛlic ma yewwi idrimen, axaṭer-nni yeɛteb, yesselmed yiwen. Ini tura tesɛiḍ mmi-k ad tawiḍ ɣer yiwen, ad s-tiniḍ sɣer-it. Wagi maɛlic ma txellṣeḍ, axaṭer yexdem wannect-agi, ɣef wannect-agi yella ar ɣur-neɣ di tesqamut n ccun diniya, meɛruf, muɛellim Qur'an, yeɛni, ad t-xellṣen. Umeɛna, kan d lebɣi, ma truḥeḍ ɣer yiwen n rraqi, ma yella winna s nniya-ines yefka-d ḥaǧa akka. Ur d-neqqar ara d leḥram. Ḥlal. Yefka-ten-id s leḥlal s nniya-ines. Ncallah, tura akka yiwen, akka inawi-ten i warraw-ik, kada, maɛlic. Akkagi, kan d lebɣi kan tleḥḥu temsalt-agi. Kečč ad tesɛuḍ nniya, ur txeddmeḍ ara i yidrimen. I wakken Ṛebbi ad d-yenzel ddwa, ad d-yenzel ccfa. Ma yella d lɛebd-nni d-iɛetben n kada, yebɣa ad yefk 20000 neɣ 30000, ayen yefka. Yiwen yenna-yi-d ruḥ ɣer yiwen, wwiɣ mmi, i wakken ad d-ixdem lḥiǧama-agi, tekksen idammen akken s ṭṭariqa-nni teqlidiya, akked rruqya i netta, d ababat-agi, yebɣa ad irqi. Yenna-d belli nekkini atan ẓriɣ belli atan as-fkeɣ 20000 neɣ 30000, fkiɣ-as. Mbeɛd uqbel ad d-ffɣeɣ, yenna-d ula d mmi-nni, ilaq ad d-ixelleṣ. Nniɣ-ak, wellah, ar nniɣ-as seg wass-agi ma zziɣ akk ad ruḥeɣ ar wigad-agi ttreqqin. Twalaḍ amek? Ula d mmi-s meskin, yehlek kada, yewwi-t-id kada, yenna-yas uqbel yeffeɣ, yenna-yas ilaq ad d-txellṣeḍ ɣef mmi-k-agi. Xeddmen ara akka, wagi mačči akka i d-yenna Ṛebbi subḥanahu akka. Wala rubbama wagi d lḥala-ines akka ur yesɛi ara, wala ad d-ihdu Ṛebbi lxelq-is, ncallah, di timsalin. Ncallah. Akka i d-nini, tagi, donc, nenna-d ayen i tefka s nniya-ines, yeǧuz ulac deg-s ayen. Muḥemmed si Draɛ Lmizan yessefk-ad yiwen usteqsi, yenna-ak, yal 100 kilumitr ad tẓalleḍ snat rrekɛat. Barakallahu fik, atan wagi yewwi-d, yeɛni, tamsalt tameksus ur tella di lfiqh. Mi d-ipasa yiwen 80 kilumitr, l'a'imma l'arbaɛa, teqriben ttafqen fell-as, 80 kilumitren yeǧuz i wakken ad tqeṣreḍ taẓallit, qqaren-as ad tqeṣṣir ṣṣalat. Wagi Ṛebbi i t-id-yennan di Lqur'an Lkarim. Yenna-d win yellan d amsebrid, akka d-tusa l'aya, lmeɛna n l'aya, win yellan d amsebrid, ulac fell-as i wakken ad iqeṣṣer, akka d-yenna Ṛebbi, أن تقصروا من صلاة. Taqṣuru lmeɛna-s teqṣir, tella rebɛa, attan ar sin. Tella ṭṭhur rebɛa rakaɛat, tuɣal snat terkiɛin. Lɛaṣer tesɛa rebɛa, ad tuɣal snat terkiɛin. Lɛica tesɛa rebɛa, ad tuɣal snat terkiɛin. Idan teqṣir ṣṣalat-agi yusa-d di Lqur'an Lkarim. La, ur yesɛi ara yiwen l'ithm, ur yesɛi ara lǧunaḥ, ur yesɛi ara, c'est-à-dire, ddnub, ma yella yeẓẓul ṭṭhur snat terkiɛin, lɛaṣer snat, lɛica snat. Lǧameɛ, ad ijmeɛ ṭṭhur ar lɛaṣer, neɣ lɛaṣer ar ṭṭhur, neɣ lmeɣreb ar lɛica, neɣ lɛica ar lmeɣreb, ad isqerb neɣ ad isebɛed. Tagi tusa-d di l'aḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D nnbi i d-iprisizan tani l'explication. Neẓra nekkni l'aḥadit, d nutni i d-ittecraḥen Lqur'an Lkarim. Ɣef wannect-agi, Iǧuz, di Lezzayer, mi yewweḍ ɣer Lezzayer wagi, ad iẓẓal ṭṭhur-ines snat terkiɛin, yezmer ad d-iseqreb lɛaṣer ar ṭṭhur, ad t-id-iseqreb, ad t-iẓẓal snat terkiɛin, akkagi iẓẓul ṭṭhur snat terkiɛin, lɛaṣer snat terkiɛin. Ma d-yuɣal ar dagi, même ad d-yaweḍ ɣef 6, ɣef 7, ɣef 8, lɛaṣer ixdem-itt. Walakin imusnawen acu d-qqaren? Qqaren-d ma yella iwala belli ma d-yuɣal ar dagi, ad d-yaf mazal lweqt n lɛaṣer. D-yuɣal ad d-yaf 4:30, balak iman i yekcem lweqt-is. Ay axir ad ixdem kan teqṣir n ḍḍuhr. Ad iqeṣṣer ḍḍuhr, ad iẓẓal snat terkiɛin. Ma lɛaṣer ad t-iẓẓal dagi 4 rakaɛat, xaṭer yuɣal-d ar umkan anda yella. Anda, yeɛni, yettidir, anda yettɛic. Ma ṭṭhur, yeɛni, iẓẓul-itt snat terkiɛin. Ma iwala belli ad yeɛyu ma d-yuɣal, yezmer ad d-iqeddem, amek i d-nniɣ, ad d-yesqerb lɛaṣer ar ṭṭhur, ad ten-iẓẓal snat terkiɛin, snat terkiɛin. Atan akka, ula lmeɣreb lɛica akkagi. Tzemreḍ ad tqerbeḍ ṭṭhur ar lɛaṣer, ad tesbeɛdeḍ ṭṭhur ar lɛaṣer, tzemreḍ ad tqerbeḍ lɛaṣer ar ṭṭhur. Lmeɣreb kif kif, lɛica, lɛica ar, ma d lmeɣreb ulac ttaqṣir-ines. Tlata terkiɛin i tesɛa, ad teqqim akken. Ṣṣubḥ ad teqqim akken. Ulac, yeɛni, ulac la ttaqṣir-ines, wala ttaqdim, wala ttaxir. Ṣṣubḥ deg umkan-is. Malika diɣen akit, Malika tessefhem-d asteqsi-ines i tikkelt nniḍen. Malika i d-yennan tesɛa talwest-ines, tezweǧ kan s lfatiḥa mebla leɛqed, tenna-yak tuɣal-d, lameɛna ur s-id-yenni ara wergaz-ines, ur s-id-yebra ara, ur s-yenni ara briɣ-am. Ini-as am bruɣ. Mačči ini-as am bruɣ, walakin mazal ur s-yebra ara. Mazal ur s-yebra ara. Barakallahu fik. Tenna-d ass yezmer ad tili nettat deg uxxam-is, ur as-d-yebru. Yezmer ad as-d-yebru. Amek i s-yenna yiwen, yezmer ad as-d-yebru ula s SMS. Yeɛni, abru, lmeɛna-ines ur d-yenna Rebbi ilaq ad as-tebruḍ kitabiyen, s tektabt, akka ad tketbeḍ, neɣ s wawal, neɣ ad d-tceggɛeḍ yiwen. Lmuhim, ma yella yewweḍ lexbar ar ɣur-s, xabar resmi, yaqin, s tilifun akkagi, u sûr d netta, kada, ur yesɛi ara ccuruṭ, ilaq ad ilin les témoins, ilaq kada. Wagi d leɛraf tani ikeččmen di les traditions, anda Leqbayel, amek ẓriɣ nekkini, ttɛawaden, ttejmaɛen-d akka kra n les témoins, bac ad s-yebru, walakin mačči d ccerṭ di ddin-nneɣ, yezmer ad s-d-yebru, nettat mazal-itt deg uxxam-is, ad imsefham akked gma-s, ad s-yini atan briɣ-am, ad s-d-yini akkagi, mi s-d-yenna akkagi, iǧuz ad tebdu ad texdem lxiṭba-agi ɣef wacu thedder. Lxiṭba-agi ur tǧuz ara ma yella mazal ur s-d-yebra ara. D acu kan, ahat diɣen ad tt-id-nesmekti, a ccix, ilaq ad texdem qbel leɛqed akken ad s-id-yebru. Tagi tamsalt-nni i d-nniɣ ɣef izerfan. Ɣef izerfan. Ula ma yella ur texdim ara l'acte civil-nni, ma yella ur d-iɛedda ara divorce-agi ur d-iɛedda ara si juge de paix, ma yebra-yas dagi yettwabra. Ula juge de paix ad yeḥseb asmi ad s-d-yebru netta. Mačči asmi ad d-iṣedder lqarar n lmeḥkama. Ala, asmi ad s-yebru netta, ad ḥesben. Ṣafi, nettat tura tcudd ar netta. Ad s-d-yebru, mbeɛd ad teqqim, amek i d-nenna, lɛidda-ines, nehder-d fell-as, 3 n lechur, mbeɛd yezmer ad d-yas yiwen ad tt-yexḍeb, neɣ yezmer ad d-yas yiwen i wakken ad yexdem fell-as umuqqran lfatiḥa nniḍen. Ama akkagi mazal ur s-d-yebra ara, ur iǧuz ara ad txedmeḍ lxiṭba, ur iǧuz ara ad txedmeḍ lɛeqd nniḍen. Ur iǧuz ara, u ad yuɣal baṭel. Xaṭer mazal-itt taḥt lɛiṣma-ines. Amek i qqaren, ur tezmir ara ad tili tesɛa sin irgazen en même temps. Ddaw leɛnaya-s. Ddaw leɛnaya-ines, alamma yebra-yas-d. Mbeɛd ad teḥseb amek i d-nenna lɛidda, amek i d-nenna akken, teqquru, après mi tekfa lɛidda-nni, tezmer tili ḥamel, yezmer kada, wayen kan tenna-d attan deg uxxam déjà, ṣafi, je crois, une année d-nenna. Lmuhim, ilaq ad s-d-yebru, i wakken ad tebdu lɛidda, mbeɛd ad d-asen ad tt-xeḍben, après mi tekfa la période-agi muqqan lɛidda. Nasira tessawel-aɣ-id, tuẓam deg ṣṣbeḥ armi d tameddit, imi d-tewweḍ lmeɣreb tezɛef, ur terẓa ara lmeɣreb, terna diɣen akit tuẓam ula deg yiḍ-nni, ass-nni diɣen akit, yeɛni yumayen n wussan di wakken i terẓa lmeɣreb. Tamezwarut, areffu-agi, ad nehder cwiṭ ɣef ureffu, xaṭer d areffu i d-iwwin annect-a. Urfan. Urfan. Urfan-agi i d-iwwin annect-agi. Ukan ur terfa ara. Yewweḍ, yeɛni, amek agi, urfan-agi-ines, alamma texdem lmeɛṣiya. Tagi d lmeɛṣiya. Ilaq ad nẓer akka. D ddenb, d lxaṭa. Axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-iqqar? Iqqar-d, الغضب من الشيطان. Urfan-agi n cciṭan. Yettarra idammen ḥman. Alamma yiwen ad s-iṣeffa leɛqel, alamma yiwen ad ixalef ayen i d-yenna Ṛebbi subḥanu. Ayen i d-yewwi Ṛṛasul ucbiḥ. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ma yerfu yiwen, ad iruḥ seg umkan-nni ar umkan nniḍen, ad yeqqim, ma yella ibedd, ad itweḍḍa, i wakken ad uɣalen idammen-is, ad ismiḍen cwiya, i wakken ur ttilin ara ar mux-is, i wakken ur yetteffeɣ ara yiwen leɛqel-is. Axaṭer ad yuɣal di ndama. Qqaren-ak daymen n taggara n urfan-agi d ndama. Atan tuɣal tagi testeqsa-d axaṭer tendem ayen i texdem. Ɣef annect-agi, i tezwara, yiwen ay yuẓamen, ilaq ad itɛellem, ad ilmed belli ad aɣ-yesteɛlim Ṛebbi subḥanahu, ad neṭṭef iman-nneɣ. Amek i neṭṭef ur nsett ara, neṭṭef ur nettqerrib ara ɣer tlawin-nneɣ, ad neṭṭef imi-nneɣ, iles-nneɣ ur d-neqqar ayen ur laqen ara, yeɛni, wala win i d-yusan ar Nnbi ucbiḥ. Acu s-yenna? Yenna-yas: "لا تغضب، لا تغضب، لا تغضب، لك الجنة." Tlata iberdan. Yenna-yas: "Ur reffu ara, ur reffu ara, ur reffu ara, tesɛiḍ lǧennet." Xaṭer wala ireffu aṭas. Yenna-yas: "Kečč ddwa-inek mačči d taẓallit, mačči d Remḍan ad tuẓameḍ, d areffu-agi ur treffuḍ ara, u ad tkecmeḍ ar lǧennet, ncallah." Asmi winna Abu Bakr Ṣeddiq yusa-d yiwen ad t-id-ittergim d tama n Nnbi ucbiḥ, ad s-d-iqqar ayen n diri, ad s-iqqar keččini kada kada, isusem Abu Bakr Ṣeddiq. Mbeɛd cwiya akka, iɛedda lweqt, yerfa. Abu Bakr Ṣeddiq yedda ad s-ittarra, ad s-iqqar d keččini, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yekker iruḥ, isenser iman-is, armi iwala amek i yekker. Ixdem akka, yufa-t ulac-it, mbeɛd yenna-yas, itbeɛ-it, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, yella ay d-ittergim, ay d-ittelɛan, keččini ur d-tehdireḍ ara, rriɣ-as, keččini ur s-d-terriḍ ara, mbeɛd tekkreḍ truḥeḍ, teǧǧiḍ-iyi weḥd-i." Yenna-yas: "Ẓriɣ ya Aba Bakr." Yenna-yas: "Mi yella k-id-ittergim, lliɣ ad ttwaliɣ lmalayika." Ṛṛasul yettwali lmalayika, amek yettwali Ǧebril. Yenna-yas: "Llan as-ttarran, u dduɛa n lmalayika mustajab, xaṭer qerbet ar Ṛebbi subḥanu." Yenna-yas: "As-ttarran ddeɛwat tiqesḥanin." Yenna-yas: "Mi terfiḍ tebdiḍ ad tettarraḍ awal," yenna-yas, "ruḥent lmalayika, yewweḍ-d cciṭan." Yenna-yas: "Walaɣ-t akka, amek i nettwali nekkni lɛibad." Yenna-yas: "Walaɣ-t yewweḍ-d cciṭan d tama-s, nekk ur zmireɣ ad qqimeɣ deg umkan anda yella cciṭan." Twalaḍ amek? Areffu-agi neɣ urfan-agi n cciṭan. Ɣef annect-agi, ncallah, tagi d'abord, ad s-nini Ṛebbi ad s-isemmeḥ, axaṭer tenna-d xedmeɣ lwiṣal. Lwiṣal, meɛna-s ad teqqimeḍ sin wussan, tlata wussan ur tfeṭṭreḍ ara, ḥram fell-aneɣ annect-agi nekkni. Iḥeṛṛem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqim yiwwas, yumayen, telt ayyam, yeqqim akken. Yiwen uṣaḥabi yebɣa ad t-iɛaned, yenna-as: "La." Yenna-as: "Nekkni d lanbiya, إنما يطعمنا الله ويسقينا." Nekkni s lanbiya nezmer ad neqqim telt ayyam, rebɛa ayyam, xems ayyam, ur nsett ara, Ṛebbi yettak-aneɣ-d lqewwa. Kunwi mačči kifkif. Ini-as: "Kunwi ma tuẓamem, af lmeɣreb ilaq ad teččeḍ." Idan, ma yella txalfeḍ annect-agi n aḥadit, txalfeḍ ayen i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣef annect-agi, tagi testeɣfer tamezwarut, ad tub Ṛebbi, ur tettɛawad ara ad texdem lamer-agi. Ama mbeɛd, yeɛni tefṭer, ncallah Ṛebbi yetqebbel ṣṣawm-ines i ṣṣeḥḥa, u yettuca, yeɛni, Remḍan-ines, ncallah Ṛebbi ad t-iqbel, ncallah. Ncallah. Nura, i ɣ-d-isawlen dagi Tizi Uzzu, tenna-yak terba-d cehrayen-agi deg i d-terba f tẓallit, tenna-yak testehza ciṭuḥ di tẓallit. Tura tagi tenna-d tella tehlek tamezwarut asmi tella terfed. Tella s lḥamila, tella tehlek. Teǧǧa taẓallit. Ilaq ad nehḍer ɣef temsalt-agi. Taẓallit ur tt-tettaǧǧaḍ ara. Xaṭer ma d-yini yiwen ur zmireɣ ara. Tenna-d ur zmireɣ ara. Tenna-d ur zmireɣ ara. Tagi ur zmireɣ ara, ulac-itt di tẓallit. Tella di Remḍan, tenhḍa-d fell-as. Mi taẓallit ulac-itt. Xaṭer ẓẓal s ibeddi, ẓẓal s iɣimi, ẓẓal mustalqiyan, ḍekker-d ayen i tzemreḍ, ur ttbuji ara, ur tettweḍḍay ara, ur tettqbil ara qibla, tella najasa maɛlic, ur tezmireḍ ad tekkseḍ. Tzemreḍ ad ur zmireɣ ara. Xaṭer amek i k-d-nniɣ, ukan teqqimeḍ akkagi deg wusu akka, ad tḥerrikeḍ kan aqerruy-ik d ay tzemreḍ, ad tẓalleḍ. Ula ma ulac lwuḍu, ulac ssuṭra, ulac lqebla, Ṛebbi ad tt-iqbel. Xaṭer lḥala-agi, tagi lḥala tzemreḍ ad tẓalleḍ fell-as. Ɣef ur yezmir ad d-yini yiwen. Tura ma yella d ssaɛa, maɛlic, iẓul ɣef ṭṭhur, ɣef zzuǧ, iẓul ɣef ṛṛebɛa, ass-nni yeɛya mliḥ, maɛlic lweqt, ma ad t-iẓẓal. Tagi leɣlaḍ amezwaru. Win ad d-yinin ur zmireɣ ara, ad s-nini ulac lḥala anda ur zmireḍ ara. Yiwet lḥala qeblen lɛulama, lɛebd ur yettẓalla ara. Asmi yeffeɣ leɛqel-is. رفع القلم. Ass-nni Ṛebbi ur k-yettḥasab ara fell-as. Am uqcic amecṭuḥ, am win ur yesɛan ara leɛqel, am di lḥalat-agi. Ama lḥala asmi yili yiwen yesɛa leɛqel, u yebleɣ, yewweḍ, yeɛni, tanefsit-is i wakken ad yili mukallaf, yettwakellef s Ṛebbi subḥanu, les actes-ines irkul yettwakelfen, Ṛebbi ad iḥaseb fell-as, wagi ad yeẓẓal di lḥala i yezmer. Lḥala i yezmer. Tura, la période anda ur yezmir ara yiwen tani, tani iban, tameṭṭut tɛedda fell-as, am tagi, terfa-d, teqqim, tenna-d armi ussan-agi i tuɣal tezdiget, winna atan, winna ur tt-ikellef ara Ṛebbi, wakken ad tẓall, ur tesseɣram ara taẓallit. Tagi meɛrufa, xaṭer taẓallit tesɛa lweqt, ad tẓall melmi tezdig. Iqem-d l'amr nniḍen, d'abord, donc, tenna-d nettat est-ce que sɛiɣ, yeɛni, ddnub kra? Naɛam, tesɛiḍ. Est-ce que tuɛtabar tarik ṣṣalat? Naɛam, ilaq ad nẓer akka, win yeǧǧan taẓallit yiwwas, lɛulama tarik ṣṣalat, ilaq ad tt-yeǧǧ, ilaq ad tt-yeɣrem, ad tt-yeqḍu, u Ṛebbi, yeɛni, yatub. Tura ilaq ad nẓer, فالله عز وجل غفور رحيم. Ulac win ur yettferriṭen ara, ur yettferriṭen ara cwiya akka, ur yetteffeɣ ara, mbeɛd ad d-yuɣal ar ubrid. Acḥal ara twaliḍ akka yettɣima akken mliḥ, mliḥ, yettdawam ɣef tẓallit ɣef lweqt, mbeɛd yiwwas akka ad iḍɛef liman, ad iṣub, ad yettali yettṣubbu, akka, yettali yettṣubbu. Ncallah Rebbi ad aɣ-iɣfer yakk, ulac win axṭa, lkamal lillah. كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Acu ad texdem a ccix? Ncallah, tagi tanelmadt tamezwarut, ad testeɣfer Rebbi, ad tettub ɣur-s, i wakken ad s-iɣfer ayen ur tẓul ara. Tis snat, ad teɣrem, ad teɣrem ayen ur tẓul ara. Ma yella d tlata wussan, tlata wussan, ma rebɛa wussan, rebɛa wussan, ma xemsa, xemsa, kul ass ad texdem lqaḍa, muqan lqaḍa, فهو دين, wagi d akridi, d ṭṭlaba i s-ittalas Rebbi, ودين الله أحق أن يقضى. Amek i d-yusa lɛulama, دين الله أحق أن يقضى. Ṭṭlaba n Rebbi, ad teɣrem-it chaque jour yiwwas, alamma kfan, ncallah. Lidya syagi Tizi Uzzu, tenna-yak, asteqsi amezwaru, tefka tlata isteqsiyen, asteqsi amezwaru, amdan ur yettẓallan ara, yettuẓum. Tura, nekkni ur d-neqqar, amek i d-qqaren kra, atan Rebbi ibeṭṭel-as kullec, atan ulac iqbel Rebbi. Atan wagi, am yiwen yiwwas yenna-yas yiwen yettwalin s yiwet tiṭ. Yiwet tiṭ kan s wacu yettwali. Yeɛni, mačči d aderɣal, akka akka. Yiwet tiṭ kan s wacu yettwali. Ay axir ad iwali s yiwet tiṭ, neɣ ay axir d aderɣal ur yettwali ara yakk? Amek ay axir? Yif-it ad iwali s yiwet tiṭ. Barakallahu fik. Idan akka akka s-nnin. Atan yesɛa lḥemdullah, yettuẓum. Yak akka. Akka. Ass-nni ad tkemmleḍ taẓallit-nni, ncallah. Akka s-nnin i yiwen ma ad iseqsi. Yiwen yenna-yak, d amusnaw. Yenna-yak, ay axir ad yili yiwen lxiḍ icudd ar Rebbi, neɣ ay axir ad negzem lxiḍ-nni? Ad ruḥen akk. Ad ruḥen akk. Idan wagi lḥaǧa ibanen. Rebbi, ncallah, ad iqbel, xaṭer Rebbi yeqqar-d, Rebbi ذرة، ذرة yeɛni un atome, ḥaǧa akka mecṭuḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ayen akk icuddden d Rebbi yelha. Yelha, même, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, la, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ḥaǧa txedmeḍ amecṭuḥ ukelli. Rebbi k-iǧazi fell-as. Wagi bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli akk ayen txedmeḍ i Rebbi subḥanu s nniya, s lixlaṣ, Rebbi ad k-ifk lajer aṭas. U taggara ma yella d lwajeb i txedmeḍ am Remḍan. Remḍan, qqaren zik taxatemt n Remḍan. Neṣṣaḥ, Leqbayel, mačči kan Leqbayel, ay Izzayriyen, ara aṭas n temnaḍin ula i timura nniḍen, akka, zwiren Remḍan ɣef tẓallit. Ttaken aṭas azal. Tagi, yeɛni, ayen ilaḥḍen, yeɛni, c'est un constat. Ilaḥḍen akk medden akka, deg umezruy, ttaken aṭas, aṭas taxatemt n Remḍan, kada, taẓallit, rran-tt-id s wadda. Ula ma yella Rebbi subḥanu yebda s tẓallit, mbeɛd yerna-d Remḍan. Ula di أركان الإسلام، بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وإقام الصلاة، tamezwarut. Mbeɛd وإيتاء الزكاة، mbeɛd i d-yusa Remḍan. Ncallah, nekkni tura ma d-nini, akka s-nini, ncallah, win yettuẓumen, ad d-yas lweqt anda yeẓẓal, ncallah. Dayem yesɛa nniya. Xaṭer yesɛa ayen icudden ar Rebbi subḥanu. Ma yella tesɛiḍ ayen i k-icudden ar Rebbi, am liman. Atan yezmer yiwen ur yettuẓum ara, ur yettẓalla ara akk. Acu as-nini wagi? Atan yella yiwen iɛedda yiwen useqsi akka, ربما ad d-yas cwiya akka. Fa ad d-ini ur yettẓalla ara, ur yettuẓam ara. Wi k-yettamen? Ncallah, liman-agi ad d-yawi Remḍan, ad d-yawi taẓallit. Akka cwiya cwiya, ncallah, ula d liman akka asmi d-inzel ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ddin ur d-inzil ara f tikkelt, ur d-iṣubb ara f tikkelt. Ila yettṣubbu-yasen cwiya, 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 s liman i yebda Rebbi subḥanu, cwiya, cwiya, 10 iseggasen, mbeɛd yefreḍ Rebbi taẓallit, yerna cwiya, yefreḍ fell-as, aseggas wis sin n lhijra, yefreḍ fell-asen Remḍan, akka cwiya, cwiya, ncallah, armi yuɣal-d, ncallah, yiwen ar Asteqsi kan aneggaru s lemɣawla, xaṭer ur nesɛi ara aṭas n lweqt a ccix, s lemɣawla kan, yiwen ad t-neǧǧ i ddurt i d-iteddun, neɣ tadwilt i d-iteddun. Baba-s, Lidya, tenna-yak ur yettẓalla ara, ur yettuẓum ara, ur yettṣeddiq ara, xaṭer liḥala-ines rqiqet. Neṣṣeḥ tura, taẓallit n awal, ayen i d-nenni zgelina, bla ma nɛawed i dalik. Ur yesɛi ara yiwen, ur yezmir ad iferreṭ. Ulac leɛder. Ulac lɛuder, ur yettqbal ara Rebbi. Ilaq yiwen ad, tura ma d ababat, ilaq yiwen cwiya cwiya kan akka yewɛer. Win ay yilin iɣleb-ik, yesɛa lfeḍl, yesɛa lfeḍl fell-ak, yesɛa lemzeyya fell-ak. Ababat mačči d lemzeyya kan i yesɛa, fac ilaq ad truḥeḍ s ttawil, ilaq ad tissineḍ amek, ilaq cwiya cwiya kan ad tessektereḍ dduɛa. Rebbi subḥanu d netta i d-yetthdin, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Fac-agi, كثرة الدعاء والإخلاص, Rebbi ad yehdu ababat-agi. Ma yella d lḥala-ines n Remḍan, ur yettak ara muqaren lfidya-agi, tezmer ad tessufeɣ-it nettat, neɣ mmi-s, neɣ win i s-ittilin deg umkan-is, arama, ncallah, i wakken yefhem, ilaq ad yefk ayen i yellan i Rebbi subḥanu, d lferḍ, i wakken Rebbi ur t-yettḥasab ara ɣef annect-agi, u ad yehdu Rebbi, ncallah, u ncallah d ussan ad d-ilḥun, ncallah ad d-nernu ad d-nǧaweb ɣef wigad i d-yeqqimen iseqsiyen. Tanemmirt-inek, Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, ɛṭak ṣṣeḥḥa. Tanemmirt akk wigad i ɣ-d-yessawlen i wass-agi-nni. Ad ɣ-ssurfen wigad ahat umi ur tettunefk ara tegnit i wakken ad ɣ-d-ṭṭfen, ad ɣ-d-siwlen. Tanemmirt-nwen akk i kunwi, i kunemti i ɣ-d-isellen. Radio Tizi Ouzou.